Ҫавӑ тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗн пуҫарӑвӗпе республика ҫыннисем ҫар ҫыннисем валли парнесем хатӗрленӗ. Вӗсене Раҫҫейри ашшӗ кунне илсе ҫитерме палӑртаҫҫӗ. Федерацин Атӑлҫи округӗнче ҫулсерен урам ӳнерҫисен конкурсӗ иртет. Унта пирӗн ентеш Алексей Чернов хутшӑнать. Чӳречесене урайне улӑштармалла, шкул тулашне илем кӗртмелле. Республикӑри 15 муниципалитетра 31 пӗлӳ ҫуртне хӑтлӑлатасшӑн. Тупӑш 6 миллиард та 500 миллион тенкӗ хутшӑннӑ. Тӑкак та ӳснӗ – 5 миллиард та 500 миллион тенкӗ. Сӑмахран, ҫул-йӗр хуҫалӑхне 1 миллиард тенкӗ, агропромышленноҫ комплексне 560 миллион тенкӗ, ҫурт-йӗр коммуналлӑ хуҫалӑхне 517 миллион тенкӗ хушма укҫа килмелле. 2022 ҫулхи регион бюджетне Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Социаллӑ культура тытӑмне аталантарма 2 миллиард ытла тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Ку укҫана вӗренӳ, сывлӑх сыхлавӗ, культура тата спорт учрежденисен пурлӑхпа техника никӗсне ҫӗнетме яраҫҫӗ. Бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсен шалӑвне ӳстерме кӑҫал 27 миллиард тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ку иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан 12% чылайрах. Ял хуҫалӑхӗ те тимлӗхре. Ӑна аталантарма 2022-мӗш ҫулта 5 миллиард та 500 миллион тенке яхӑн укҫа каймалла. Эпир пӗр парӑмсӑр пӗтересшӗн кӑҫалхи ҫула. Пирӗн элитлӑ вӑрлӑхсем илнипе парӑм пурччӗ ял хуҫалӑх предприятийӗсем валли ҫуркунне, кӗркунне илсен. И халь вот ҫак уточненипе пӑхса хӑварнӑ ҫав укҫана илсе ҫитеретпӗр. Унта аса илтерсе калап, элитлӑ вӑрлӑх илсен сакӑрвунӑ процентне патшалӑх Чӑваш Республики хыснинчен тавӑрса парать. Ҫак программа ӗнтӗ ҫакӑнта укҫа пӑхса хӑварнӑ. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче Чӑваш Енре 70 ытла программа ӗҫлет. Ҫӗр ӗҫченӗ кашнинпех усӑ курма пултарать. Сӑмахран, техника туянсан тӑкаксен 40 процентне саплаштараҫҫӗ. Сӗт суса илмелли ӑратлӑ выльӑх илсен хакӗн 40 процентне каялла тавӑрса параҫҫӗ. Хушма укҫана халӑх пуҫарӑвӗ программӑна пурнӑҫлама та яма палӑртаҫҫӗ. Эпир иккӗмӗш хут конкурс ирттернӗччӗ, 357 проект ҫӗнтернӗччӗ ҫав конкурсра. И кӑҫал укҫа ҫитменнипе малтан эпир ӑна вӑхӑтра параймарӑмӑр. Халь уточнени хыҫҫӑн ҫак укҫана, ҫак пӗтӗм проект валли тоже укҫа пӑхса хӑварнӑ бюджетра. Хӑшӗ-пӗрисем ӗнтӗ хӑҫалах туса ӗлкӗреҫ. Саккун проектне халӗ Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗнче тишкермелле. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Ритков. Республикӑри шкулсемпе ача сачӗсене ҫулсерен тӗпрен юсаҫҫӗ. Вӗрентӳ тытӑмне ҫӗнетесси пирки калакан программӑпа кӑҫал тата ҫитес ҫул 15 муниципалитетра 31 пӗлӳ ҫуртне хӑтлӑлатмалла. Шупашкарти вуннӑмӗш шкулта 2023 ҫулта тӗп юсав иртмелле. Вуннӑмӗш шкул икӗ хут Совет Союзӗн Геройӗн Андриян Григорьевич Николаевӑн ячӗпе хисепленет. Шӑп 60 ҫул каялла вӑл пӗрремӗш хут ачасене йышӑннӑ. Ку пӗлӳ ҫуртӗнче СССР летчик-космонавчӗпе ҫыхӑннӑ уявсене анлӑ паллӑ туса пыраҫҫӗ. Кӑҫал Шупашкарти урама Николаев ятне панӑранпа 60 ҫул, унта Андриян Григорьевичӑн бюстне вырнаҫтарнӑранпа 35 ҫул ҫитрӗ. Авиацин генерал-майорӗн ячӗпе ҫыхӑннӑ ҫавра ҫулсем нумай. Шӑп кӑҫал тата ҫитес ҫул вуннӑмӗш шкулта тӗпрен юсассине те пӗлтерчӗҫ. Ҫакна валли 92 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Килӗшӳ тунӑ ӗнтӗ. Ҫитес ҫул ака уйӑхӗнчен пуҫласа чӳречесене, сантехникӑна, урайне улӑштармалла. Шкул тулашне те тирпей-илем кӗртӗҫ. Паллах, аякран курӑнса ларакан тӑрра та ҫӗнетсе урӑхлатӗҫ. Пӗлтерӗшли кунта юсава педагогсемпе ачасем, вӗсен ашшӗ-амӑшӗ те хутшӑнни. Шкул мӗнле вулассине шӑпах вӗсем палӑртаҫҫӗ. Ҫӗнетнӗ пӗлӳ ҫуртӗнче Андриян Николаева халалланӑ музей курасшӑн иккен. Нумай-нумай ҫул пӗрле ӗҫлетпӗр ку школпа, Андрей Григорьевичпа хисеплесе тӑракан школпа. Нумай мероприятисем ӑна пан директор та, министр та паллӑ турӗ. Паянхи кун эпир ҫак папкӑра ал пусса пӗр-пӗринпе килӗшӳ турӑмӑр. Ҫак килӗшӳ вӑл ахаль кӑна мар, вӑл килӗшӳ вӑл чӑнах та анлӑрах ӗҫлеме малалла пултӑр тесе. Паянхи кун эпир шутларӑмӑр кунта музей уҫма. Шкул музейӗ кӑна мар, ӑна эпир тӑвасшӑн хамӑрӑн филиал. Таврари ача сачӗсемпе шкулсенче ачасене тыткӑнлакан музей пулмалла кунта. Вуннӑмӗш шкул Андриян Григорьевичӑн хӗрӗпе Еленӑпа тачӑ ҫыхӑнура. Вӑл ашшӗн ылтӑн сехетне шкула парнеленӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра тата та нумай япала вӗрентӳ ҫуртне ҫитересшӗн. Кирлӗ Андрианпа ҫыхӑннӑ япаласем, экспонатсем кунта пулаҫҫӗ тесе шутлатпӑр. Пирӗн патӑрта та пулаҫҫӗ, кунта та пулаҫҫӗ. Эпир ҫав япала питӗ лайӑх. Хӑй пӗччен кӑна ӗҫлесен, музейра ӗҫлесен, ӑна ҫавӑн пек анлӑ тума ҫук. А пӗрле ӗҫлесен, чӑнах та, эпир хамӑрӑнне те аталантарӑпӑр, шкул музейӗ те паллӑ пулать. Чӳк уйӑхӗнче Чӑваш Ен пӗрремӗш хут туризм аталанӑвне сӳтсе явассипе йӗркеленӗ форум йышӑнать. Унта ҫавра сӗтелсем иртӗҫ, этнографи тата ача-пӑча туризмӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене пӑхса тухӗҫ. Тараватлӑх йӑли-йӗркине сӳтсе явма палӑртнӑ форума хутшӑнакансем. Туризм операторӗсен ыйтӑмӗ тӑрӑх Раҫҫейре пурӑнакансем регионсем тӑрӑх ҫул ҫӳреве тухма кӑмӑллаҫҫӗ. Тӗрлӗ паллӑ вырӑна автомобильпе ытларах чухне ҫитме пултараҫҫӗ. Экотуризм сывлӑха ҫирӗплетмелли курортсене ҫитсе курма та хирӗҫ мар вӗсем. Хӑна ҫурчӗсенче ҫӗр каҫса пӗрер кунлӑха кӳршӗ хуласене ҫитес кӑмӑллисем те ҫителӗклӗ. Туризм тытӑмне ҫӗнӗ кадрсем хатӗрлес ыйтӑва татса парасси пирки те калаҫрӗҫ канашлура. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, туризм енӗпе регион бренчӗсем пулмалла. Унта культура, йӑла-йӗркесем, промышленность, ҫут ҫанталӑк пуянлӑхӗ тата ытти енсем кӗреҫҫӗ. Форума ҫӗршыври туроператорсем хутшӑнма палӑртнӑ. Вӑл 2 кун пырать. Чӳк уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Чӑваш тӗррин кунӗнче старт илет. Юн парасси хисеплӗ тивӗҫ. Ҫыншӑн ыр туни нихӑҫан та ҫӗре ӳкмест теҫҫӗ халӑхра. Мӗн чухлӗ ырӑ тӑваҫҫӗ юн паракансем инкеке лекнисемшӗн. Юня вара медицинӑра кулленех кирлӗ. Вӑл яланах пултӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ те сиплев ҫурчӗсенче ӗҫлекенсем. Юн вӑхӑтра ҫителӗклӗ пулни ҫын пурнӑҫне ҫӑлма май парать. Валерий Антонов та ҫаплах шутлать. Вӑл 15 ҫул юн парать. Ҫулталӑкне сахалтан та 3 хут ҫак ырӑ ӗҫе пурнӑҫлать Валерий Михайлович. Мана хӑй вӑхӑтӗнче пирӗн аннене, аннен ҫемье юн нумай янӑ аннесене вара анне пире калатчӗ, хӑвӑрӑн пока сывлӑху пур чухне юн пама тӑрӑшӑр тетчӗ. Ман ҫав пуҫа кӗрсе юлнӑ, эп ӑна ҫамрӑкранпах ӗнтӗ юн парап. Ман ку мӗнле калама, тата врачсем калаҫ ӗнтӗ, арҫын валли вӑл теҫ, лайӑх та теҫ юн пани. Чӑнах та, донор ҫынна пулӑшнисӗр пуҫне хӑйӗн сывлӑхне те ҫирӗплетет, палӑртаҫҫӗ шурхатлӑсем. Халӗ ятарлӑ ҫар операци пынӑ вӑхӑтра Валерий Антонов ҫулталӑкне сахалтан та 4 хут юн пама палӑртать. Юн памашкӑн пирӗн пата кашни кунах ҫӗре яхӑн ҫын килет. Вӗсен хушшинчен те ҫамрӑксем те пур, студентсем те нумай, ӗҫлекен ҫамрӑксем. Донор ҫулталӑкне кашни ик уйӑхран килме пултарать. Хӗрарӑмсем тӑватӑ раз хутчен килме пултараҫҫӗ, арҫынсем пилӗк хутчен ҫулталӑкне юн пама пултараҫҫӗ. Юн улшӑнни организма ҫав тери кирлӗ. Юн пани ҫыншӑн хӑрушӑ мар, пӗтӗмлетеҫҫӗ республикӑри юн йышӑнакан станци ӗҫченӗсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Михаил Солин. Юпа уйӑхӗнче Чӑваш Енри шкулсенче аграри занятийӗсем ӗҫлеме пуҫланӑ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал унта 453 ҫын вӗренет, вӗсенчен 214-шӗ пӗрремӗш ҫул. Уроксене Чӑваш патшалӑх аграри университечӗн преподавателӗсем дистанци мелӗпе вӗрентеҫҫӗ. Ку лайӑх пӗлӳ пама пӗрре те чӑрмантармасть. Вӗренӳ ҫулӗ тӑршшӗпех ачасем университет ҫумӗнчи лабораторире иртекен практика занятийӗсене хутшӑнӗҫ. Агропромышленноҫ предприятийӗсене экскурсисене кайӗҫ. Пулӑшу тата хавхалану пурне те кирлӗ. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнса суранланнӑ салтаксене те тимлӗх уйӑрма тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗн пуҫарӑвӗпе республика ҫыннисем Питӗр хулинчи госпитальте сипленекен ҫар ҫыннисем валли парнесем хатӗрленӗ. Вӗсене юпа уйӑхӗн 16-мӗшӗ тӗлне Раҫҫейри Ашшӗ кунне илсе ҫитерме палӑртаҫҫӗ. Чӗрешӗн хаклӑ, кӑмӑллӑ парнесене «Салтака ҫыру» акципе килӗшӳллӗн хатӗрленӗ. Шкулта вӗренекенсем ҫар ҫыннисене пархатарлӑ та тивӗҫлӗ ӗҫшӗн тав туса хавхалану йӗркисем шӑрҫаланӑ, ӳкерчӗксем тунӑ. Ҫар тумне тӑхӑннӑ салтаксем, чечек ҫыххисем кашни ҫырурах тӗл пулаҫҫӗ. Вӗсен ҫумне «Эпир сире кӗтетпӗр, эсир пирӗн паттӑрсем» тесе ҫырни чылай. Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗн председателӗ Наталья Николаева палӑртнӑ тӑрӑх, Ыр кӑмӑллӑх акцине республикӑри предприятире тӑрӑшакансем, общество пӗрлешӗвӗсем те хастар хутшӑннӑ. Пӗрлӗхлӗ ӗҫ Питӗр хулинчи ҫарпа медицина госпиталӗнче сипленекен 600 салтака савӑнтарӗ. Вӗсен йышӗнче пирӗн ентешсем пурри те паллӑ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова. Чунӗпе черчен пулсан та ӗҫӗпе паттӑр та кӗрнеклӗ, арҫынран та ирттерет. Сӑмах Надежда Иванова ҫинчен. Хастар хӗрарӑм пӗр теҫетке ытла ҫул-йӗр хуҫалӑхӗнче тӑрӑшать. Ҫак тапхӑрта вӑл 100 ҫухрӑмпа танлашакан ҫул вӑрӑмӑшне юсаса ҫӗнетес ҫӗре хутшӑннӑ. Хӑюллӑ хӗрарӑм арҫынсемпе пӗр тан ӗҫлеме тата вӗсене ертсе пыма ӑҫтан вӑй кӑларать? Ҫакна пӗлме Юлия Адюкова репортер та унпа тӗл пулма васкарӗ. Вак чул, хӑйӑр шӑртармалла, техника ӗҫне йӗркелемелле, арҫынсемпе пӗр ушкӑнра ӗҫлемелле. Ҫул-йӗр хуҫалӑхӗ Надежда Вячеславовнӑшӑн ӗҫ ҫеҫ мар, пӗтӗм пурнӑҫ пулса тӑнӑ. Паян та вӑл ирхи ҫичӗ сехетренпе мӑй ҫиччӗ ҫула юсаса ҫӗнетес ҫӗрте ӗҫлет. Алра кӗреҫе, пуҫра вара вун тӗрлӗ шухӑш. Надежда Иванова пӗр харӑс темиҫе тивӗҫе пурнӑҫлать тейӗн. Сарнӑ хӑйӑра тикӗслет, экскаватор ӗҫне тимлет, ушкӑна та тытса пырать. Кунта вӑл 2008-мӗш ҫулта мӑшӑрӗ сӗннипе килнӗ. Чылай ҫул механизаторта вӑй хунӑ хӗрарӑма ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн ӗҫӗ хӑратман. Пӗрремӗш кунтанах вӑл ӗҫе яваплӑха туйса пурнӑҫланӑ. Халӗ те яланах ырӑ та паха енсемпе ҫеҫ палӑрать. Иртсе пырать пӗтӗм объектсене тӗрӗслесе пынӑ чухне. Надежда Ивановна тӑрать, значит, шанчӑклӑ. Ҫул ҫинче строить тунӑ чухне песок тикӗслеме, мӗн чухлӗ сарлакӑшне, ҫӳллӗшне, ҫавсене вӑл лайӑх тытса пырать. Отметкӑсенче геодезис хыҫҫӑн унран шанчӑклӑрах ҫын тупаймастпӑр эпир кунта паянхи хушӑра. Эпир ӑна самый ҫавӑн пек кӑткӑс ӗҫсенче хушса паратпӑр. Надежда Чӑваш Енре ҫеҫ мар, Якутире, Ярославльте, Мари Эл, Мордва республикисенче те ҫул-йӗр объекчӗсене тунӑ. Ҫапла майпа тӗнче тӑрӑх ҫул ҫӳретӗп, палӑртать вӑл. Надежда Вячеславовна арҫынсемпе пӗр ушкӑнра ӗҫлеме тахҫанах хӑнӑхнӑ. Хӗрарӑмсем этемлӗхӗн вӑйсӑр ҫурри каларӑшпа вӑл пач та килӗшмест. Эп арҫынсемпе питӗ интереслӗ калаҫма пӗлетӗп. Вӗсемпе мана скучно мар, питӗ интереслӗ. Мана вӗсем вообще тумаҫҫӗ нихӑш те. Ҫул ҫинче кайнӑ чухне, машинӑпа кайнӑ чухне ача калап, эпӗ ҫак ҫул ҫинче ӗҫленӗ, хамӑн ӗҫе пурнӑҫланӑ, килӗштереп ӗҫе. Кашни кун ӗҫе тухас килет, прям это настроенипе утап ӗҫет. Надежда Иванован ҫул-йӗр шухӑшӗ ӗҫрен кайсан та пӗтмест. Ку ахальтен мар. Унӑн мӑшӑрӗ, ачисем те ҫак профессипех тӑрӑшаҫҫӗ. Ӗҫе чунтан парӑнса пурнӑҫлани Надеждӑна вӑй-хӑват кӳрсе тӑрать те. Пултаруллӑ хӗрарӑм малашне те ҫухрӑм хыҫҫӑн ҫухрӑм парӑнтарса ҫулсене юсаса ҫӗнетсе ҫуран ҫӳрекенсене те, водительсене те кӑмӑллӑрах тӑвасшӑн. Шупашкар районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев. Чӑваш Енпе Украинӑна Ҫеҫпӗл Мишши пек никам та халиччен ҫывӑхлатайман. Икӗ халӑх хушшинчи туслӑха паянхи кун та чӑваш поэзийӗн классикӗн ячӗ сӳнме памасть тесе пӗр иккӗленмесӗр калама пулать. Пӗр ӗмӗр иртнӗ пулсан та унӑн сӑввисем ӗнер ҫырнӑ пек туйӑнаҫҫӗ. Ҫапла хак параҫҫӗ вулакансем чӑваш литературин классикӗн, драматургӗн Ҫеҫпӗл Мишшин пултарулӑхне. Ҫапах та ҫак кунсенче Чӑваш Ене усал хыпар ҫитрӗ. Украинӑри Чернигов облаҫӗнчи Старогородка ялӗнче вырнаҫнӑ Ҫеҫпӗл Мишшине пытарнӑ вырӑна аркатнӑ. Чӑваш поэчӗн вилтӑприне вырӑнти хӑйтытӑмлӑх администрацийӗ ҫӗрпе танлаштарнӑ. Чӑваш поэчӗ пурнӑҫран уйрӑлнӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалласа пирӗн ентешсем 2013-мӗш ҫулта унта гранит стела, юман юпа лартнӑ пулнӑ. Эпир ҫак тискер ӗҫе тунӑ путсӗрсен ҫынлӑх туйӑмӗ ҫураласса шанмастпӑр. Палӑка Чӑваш Ене куҫарма хатӗррине ҫирӗппӗн пӗлтеретӗп, тенӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Федерацин Атӑлҫи округӗнче ҫулсерен урамри керменсене илемлетекен ӳнерҫӗсен конкурсӗ иртет. Формарт фестивале пирӗн ентеш Алексей Чернов хутшӑнать. Вӑл ҫак пултарулӑх тупӑшӑвне суйланма Шупашкарти Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн корпусӗн стенине илемлетнӗччӗ. Алексейшӑн сасӑлама тӳлевсӗр телефон номерӗпе шӑнкӑравламалла. Конкурса хутшӑнакан ентешӗмӗре мала кӑларас кӑмӑл пулсан Алексей Черновшӑн сасӑламалла, вӑл конкурса хутшӑнакансен йышӗнче улттӑмӗш номерпе тӑрать. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Регина Кубайкина сирӗнпе сыв пулашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.